Спортра ҫитӗнӳ тума хатӗрленмелли вырӑнсем кирлӗ. Ҫапах та спортсменсемсӗр пуҫне ахаль ҫынсем те хӑйсене йӗркере тытса тӑрасшӑн. Вӗсем ятарласа спорт ҫурчӗсене ҫӳреҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Ҫак объект тӗплӗ юсав хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫрӗ. Ҫак бассейн хута каясса республика ҫыннисем икӗ ҫул кӗтрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Валентина Андреева та вӗсен йышӗнчех. Вӑл ҫамрӑк чухне ишессипе тупӑшусене хутшӑннӑ. Халӗ те тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскер юлташӗсемпе ӑмӑртать. Паянхи кун ҫак бассейн уҫӑлни пӗтӗм ҫынна савӑнтарать. Ачасене те, пенсионерсене те, хула ҫыннисене те, республика ҫыннисене те, пурне те. Мӗнле савӑнӑҫлӑ кун паян, мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ халӑх кӗтрӗ паянхи куна ҫак бассейн уҫӑласса. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче тӗплӗ юсав ирттерме 2014 ҫултах проект хатӗрленӗ. Ҫапах та вӑл хальхи стандарта тивӗҫтермен, ӑна тӗппипех улӑштарма тивнӗ. Унпа килӗшӳллӗн спорт комплексне йӗркене кӗртрӗҫ. Тултан ҫеҫ мар, шалтан та пӗтӗмпех улшӑнчӗ. Кунта тӗплӗ юсав туни пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чӑваш Енре ку спорт шкулӗ чи пысӑк вӗрентӳ ҫурчӗсенчен пӗри шутланать. Унта сехетре пин ҫурӑна яхӑн ҫын хатӗрленме пултарать. 50 метрлӑ бассейна юсама маларах палӑртман пулин те ӗҫе туллинех пурнӑҫлас тенӗ. Шыва кӗмелли вырӑна та проекта кӗртнӗ. Унта ҫӳрекенсем тав сӑмахӗ каласа пӗтереймеҫҫӗ, ыттисене спортпа туслашма чӗнеҫҫӗ. Пысӑк тав пурне те, пысӑк-пысӑк тав. Николаев президента та, Путина та, пурне те пысӑк тав, хамӑр ҫынсене пурне те. Эсир те ишме ҫӳрӗр. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗн бассейнӗ пурне те хапӑл тӑвать. Унта спортсменсем ҫеҫ мар, Чӑваш Енре пурӑнакан пур ҫын та чӑмпӑлтатма пултарать. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.